kereta api. Cukup. Sama ada roda-roda sama ginian ya. Kasihkan dado. Terus kita satu lagi ya di belakang. Ini ya kayak yang di depan. Oke guys. Sekarang kita kasih seperti ini di sini dan di sini. Ini ya guys. Bisa lihat. Terus habis itu kita kasih ini dan ini. Sudah, sekarang kita kasih cerobongnya ya. Sekarang kita kasih ini, kita kasih yang ini ya, ini dan ini.